Jesu lim i zatte pen Jesu lim le mel taktak mah ahi hiam? Video mentate lim le mel hi lel a hiam? Tua ahih leh zat dingin kilawm veve ding hiam? Lai Siangtho ah Topa Jesu i lim le mel tawh kisai hong kigenna khatvei bekbek om hi. Tua pen Topa Jesu suah khit hi lo a, a sih khit zong hi lo hi. Hong suah ma, leitungah mihing bangah hong suah ma kum 700 lai phial in ah kamsang Isaiah in na na genkhol hi. Tua pen Isaiah lian 53na ah kimu a, Topa Jesu i thuak nading tawh kisai a genna ah kimu hi. Tua Isaiah 53 pen Judahte a diakdiak in ah Topa Jesu a um lo Judahte in ah a sim ngei lo uh hi a, tuni dong mah in ah a biakinnte vuah a kikhop uh teh Lai Siangtho a sim tangtang uh hangin Isaiah lian 53na pen a hal det uh, a om lo bang khat ah a sim a nusiat det khat uh hi. Bang hang hiam cih leh tua sim le uh ngaihsun thei lo uh hi. A Jesu la um lo, ahi hangin ah tua sungah Jesu thu na gen mahmah ahih manin ah, lemvet lo ahih manin a sim lo a, a tua ci nusiat zaw vawt uh ahi hi. Tua hi in Topa Jesu a pian ma kum 700 lai a kamsangpa in ah Jesu i mel ding tawh kisai na na gen hi. Tua hi kei leh Lai Siangtho sungah Jesu mel cih bang a koici, a sam sau maw, a khamul sau maw, a tal sau pian maw, a kha dawh pian maw cih bang, a nak sau pian maw cih bang Lai Siangtho ah khatvei beek hong kigen ngei lo hi. Tua hi in, tua Isaiah lian 53na ah Jesu mel tawh kisai hong bangci gen hiam cih leh, tua Jesu pen kungno ngikngek, a ngum ngikngek tawh kibang a, sehnel gamah a po nakpi taka a thuaksia ding a, ahi hang hong po a ngum ngikngek tawh kibang hi. Tua ciangin ah nakpi takin kisat kivua ahih manin ah mihing mel nangawn bang nawn lo a, i et ciangin ah i deih theih nading, hih teng hoih lai ei, hih teng bangmah ci nai sam kei, i cih ding nangawn om lo hi ci hi. Tuma kum tam simsim lai in ah The Passion of the Christ a kici video minthang mahmah khat om hi. Mel Gibson i a zaih hi a, Jesu i sihna tawh kisai tu ciangciang a kizaih ngei lakah a hoih pen dingah a kiciamteh hi. In tua in ah Topa Jesu hong sihna lianteng bek phial mah a zaih hi a, a en peuhpeuh in ah kimulkim mahmah, kicikzia mahmah hi. Pawlkhat bang zong awng kha liang, ku kha liang, kap pah cih khawngin a ki-om hi. Tua hi in tua video bang a kilah cil lai in ah New York bangah Judahte ngiat in sanda a piah ngekngek uh hi. Ko hih zahta in ah gilo zenzen kei ung, hih zahta in ah gamtat zenzen kei ung ci-in ah a video bang a kilaksak nawn lo liang hi. In tua video i et ciangin ah Topa Jesu in bel thuakkhia mahmah, a lu pan a a khe dong sisan luang zihziah in ah kisat nim zihziah mah hi. Ahi zong kei i mimal upna lian bangah tua nangawn sangin ah Topa Jesu in thuak zaw lai in ah um hi. Bang hang hiam cih leh Isaiah in a et a genna ah i ci et ciangin ah mihing mel nangawn bang zo nawn lo hi ci hi. Liam mang, bak mang, sidup mang khawng hi ding hi. Tua ciangin ah ngaihban nading neng khat beek, mun khat beek om nawn lo, awng nawn lo a ci hi mai hi. Hin tua hi in Topa Jesu i mel tawh kisai Lai Siangtho in tua bek hong gen a, a dang mun khat beek ah hong gen lo hi. Luka lian 2na ah Jesu Khazih naupang khang, a pumpi khangin, a lungsim khangin mite mai-ah maipha ngah hi ci ziau lel hi. Tua lo Judahte i ngeina ah a tangthu vuah Jesu a kici khangno a thazen khat om in ah a cihna uh zong bel om ngei hi. Ahi hang tua ciang bek mah hi hi. Tua hi in ah a mel a sa koici lian ding hiam cih kigen thei lian lo hi. Topa Jesu i mel tawh kisai a hoh ci ding hiam, amah tawh kisai lim kisuai masa penpen pen bang hun a kisuai hiam cih leh AD 200 khawng a kisuah hi a, tua pen Latin lai tawh ki-at in ah Latin galkapte sunga pana a kisuah hi leh kilawm hi. A suaipa in ah koici suah hiam cih leh singlamteh tungah mi khat sisakin a hiang a mi pen la hi ci ciat hi. A lu pen la lu, sakol lu maw, la lu a kuisak ngeungau in ah hih pen ka Topa hi cisak hi. Hin tua a suaipa i lungsim sungah ahih leh Jesu bek um vet lo maw. Tua hun laitaka singlamteh tunga si cih pen mi niam penpen pen silate lakah zong a gina lo pente i sihna bek ahih manin ah a simmawh mah ding uh hi. Simmawh lua kisa a, mi pawlkhat in lah Topa ci-a bia uh ahih ciang tua teng a zahpih luatna a singlamteh tawh kikhaisak in ah la lu khat kuisak ngeungau in tua pen i Topa cisak hi. Hin, thutheite in a gen uh teh galkap sungah mi khat suah in a galkap dangte mah tapidaw om ahih manin tua tapidawte a simmawhna suah hi ding hi ci uh hi. In a hiang tua ciang bek mah hi a, tua i thu a dang tampi tak kigelh lo hi. Tua khit ciangin ah, tua zomah ci mai ni, Jesu Khazih a lu tawh kisai maw, a maitang tawh kisai a uh penpen a, a tuat uh, a ngaihsut uh pen bang hiam cih leh Syria gama a muh uh AD 235 a kisuah hinteh a cih uh khat om hi. In tua lim ah Jesu pen koici banga suah hiam cih leh khangno mahmah lai khat, a sam tom mikmek in ah khamul pen nei taktak nai lo hiam, tawm cikcik bek nei in ah om citcet, tua a kisuah hi a, tua pen zong a diakdiak in ah a lu teng bek pian mah a kisuah hi in ah a dang bangmah kisuai lian lo hi. Tua pen Jesu i lu tawh kisuai masa pen hi ding hi ci uh hi. In tua zawh kum 70 khawng, AD 300 khawng khat in ah Jesu khamul tawm khat a sau a nei, tua ciangin ah a sam a sau a a kisuai khat om a, tua limsuaihna lian ah Jesu Khazih in ah pumzawpa a damsakna dan khat in ah lim a kisuai khat om hi. Tua pen AD 300 kum hi. Tua tengah a sam hong sau a, a khamul zong tawm hong sau hi. Ahi zong tua ciang bek mah om hi. In AD 350 kima kisuai khat ah ahih leh Jesu Khazih pen tuucing hoihpa cih thulu tawh a kisuai hi a, tanglai a tuucingte dan mah a puan pen ahi teng bang kituam lo, ahi teng a puan savun puan khat kivial in ah, a nikbawk tandan a tom litlet khat kitengsak in ah, tuu khat a liangah kuah in a dang khat a pamah omsak in ah Jesu tuucing hoihpa ci-a a kisuai zong om hi. Tua pen AD 350 kim pawl hi. In tua dan in ah Jesu i mel ding dan a kisuai om to zeuhzeuh, om to zeuhzeuh a, ahi zongin ah tuni ciangciang ah a minthang penpen khat ahi Topa Jesu le a nungzuite nitak ankuang umkhop tawpna, tua The Last Supper a kici maw, Leonardo da Vinci i a suaih hi a, ama i minthan mahmah napi khat zong hi. Tua pen ahih leh kum zalom 16na sung, 1500 le cih, 500 khit deuh teng hi in ah, tua pen a minthang penpen dingin ah ngaihsun uh hi. Tua lo, tu laitaka Jesu lutang dan, sawi ngat pian in ah, a khamul khawng sau, a sam khawng sau in, a puan bang hi teng ahi in, a puan hi teng a tawm khat a kang pian, a kideih mahmah, tu laitaka a kizang mahmah Jesu lutang ahi ciang khawng khat a kilang khat om a, tua ahih leh Salmon Head kici in ah, Werner Salmon a kici pa i suaih hi in, 1940 kum a a suaih hi. Sawt nai het lo hi. Tua hi in, tua dan a Jesu mai ding dan, Jesu lim ding dan kisuai in ah, tuate pen a lim a kimumu ahih manin, tuni in ahih leh Khristiante hong kiciaptehna khat pen tua Jesu mai maw, Jesu lim maw hiam khat tawh hong kiciamteh thei hi. Ei mahmah zong Topa Jesu thu ngen in a mitsi lehang i mitkha ah tua limte khawng peuh hong suak thei hi. In Topa Jesu a khamul sauna le a sam sauna cihte, tua ciangin ah, tua ama maitang a suaih uh ciang un ah a diakdiak in ah a ngaihsut uh pen bang hiam cih leh Jesu Khazih pen thukhual mahmah, Ahih manin ah a tal bel sau pian ding cih khawng. Tua ciangin ah lungduai mahmah ahih manin a kha zong sau pian ding cih khawng. Tua danin ah amau i Jesu i hihna dan a ngaihsun a a suaih tawm uh hi a. Ahi zongin a man ahi zong a lim taktak ahi zongin kuamah in ah a nei om lo hi cih tua zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. A sanna a tun ahih leh kuamah in ah thei lo hi napi, tua hun lai kum zalom khatna sungah mite i hante a tawhkik uh teh, a et uh teh, bangci uh hiam cih leh tu lai mipilte in ah tua hun lai, Jesu hun lai-a mite pen pasal a tamzawte ahih leh pi nga le letmat nga kim pha uh hi ci-in ah tua tawh kipsak uh hi. Tua hi in, tua tangthu ah ci mai ni, i gen theih ding bel a dang zong tampi tak om in ci-in ah, a huamin tua dan ento pak hangin, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sungah ahih leh ama mel tawh kisai khatvei bekbek kigen a, Isaiah in a suah ma kum 700 lai phial a, a gen lo ngal a dang bangmah om lo hi. Tua ahih leh tua lim pen Jesu lim taktak hi lo ahih leh tuni in ah a suanhuai hiam cih dotna hi. Dotna tawh kisai dawng ngeingai ding hi leng i dawn dan zong kibang khol lo kha ding hi. A dahhuai thu khat ah mitsi in ah thu ngen lehang, ahih kei leh Jesu min i lawh ciangin ah, tu laitak tektekin zong na mitsi lecin maw, na mitsi inla Jesu cih khat a min na lo inla na ngaihsun lecin, na lungsim sungah tua lim a na muhmuh pen hong suak lian ding hi. Vantungah amah i muh taktak teh na tua ci khol diam cih kei bang ka dotpi khat hi. Tua hi in, pawlkhatte in ah ahih leh tua lim koih un, tua lim mai khawngah kun in, tua mai-ah thu ngen se in, tua mai-ah a khuk din se zong a om hi. Tua ahih leh bel tawmkhat val ta dingin ah ka um hi. Bang hang hiam cih leh amah taktak zong hi lo a, tua ciangin ah a diakdiakin Pasian in ah amah dan ahi zong ama tanga dingding lim khat beek deih lo ahih manin ah, milim biakna a cihcih zong tua nam khat ahih manin ah tua pen kidop dingin ah thupi sa ing. Tua hi in Jesu tanga tua a lim, ahih kei leh tua lim pen a Jesu ngiatsa a i biak khak ding tua pen nakpi takin ah kidop huai hi. Ahi zongin ah bia bel bia tuan lo, a lim pen hih pen Jesu hi a ci zong hi tuan lo. Ahi hangin ah kiciaptehna lel khat, inn hong kipai ciangin ah hong kitheih nadinga kiciaptehna lel khat, ahih kei leh inn sung i et cianga tawmkhat a kilawm dinga zepna lel khat cianga i neih ahih leh bel phamawh in um lo hi. Ahi zong den a i gen mah bangin ah biakzah dong ding, Jesu a cih leh tua bek mah i lungsim sung suak a, tua bek mah Jesu i sak zah dong, a mai-ah kun a, ama tungah thungen zah dongah i om khak a leh bel tua pen milim biakna hi ta ding hi cih tua gen nuam hi hang. A tawpna ah ei miluite i hih leh i lungsim sungah tua tawh kidim khin ahih teh i cih nading zong thei kha, tu tektekin lim khempeuh bei le zong i mitkha hong suaksuak mai kha inteh. Ahi zongin ah i tu i tate in ah Jesu a kicih ciang tua i neih pen dan a sak khak ding uh tua pen lauhuai sa ing. Tua pa a man takpi, ahih kei leh ama lim takpi a sak khak ding uh, a biak khak ding uh lauhuai hi. Tua ahih manin i innte ah i kep a le i naupangte hoihtak i hilh siam ding thupi hi. I hilh ngap kei a le a lim bang kem kei zaw phial leng bang a ci tam. Ahi zong en i kep loh hang lah mi kiangah va mu veve sam un cin, a thu in ah hoihtak i hilh theih ding thupi hi cih tua gen nuam hi hang. Topan thupha hong pia ta hen.